Dan takluk iradat itu dengan tiap-tiap mungkin. Makna iradat dia bergantung dan dia bertamak kepada tiap-tiap mungkin. Ha, serupa juga dengan kudrat. Ha, kudrat dulu kita kata takluk gapo, takluk wujud. Nah, selepas daripada adam, orang panggil taklukkan mungkin mutaqabilat, ataupun takluk bagi kudrat yang besar-besarnya, takluk bagi iradat, nah, kudrat tu, ha, takluk suluhi qadim, ha, dan takluk tanjizi hadis. Hok tu orang panggil, ha, takluk hok yang kasar-kasar ataupun bilangan kasar-kasar, ha, bagi tempat bergantung dan bertamak bagi kudrat. Ha, takluk suluhi qadim, yakni takluk pada gapo, patut dan padai bagi masalah kudrat Allah Taala tu, ha, pada sedia kala, pada azali, pada ilmu Allah Taala. Ha, dan takluk tanjizi hadis, yakni takluk gapo, untuk nak peluluh, ha, selepas daripada ia takluk, ia nak peluluhkan masalah, ha, benda mungkin. Ha, tengok. Dan takluk iradat itu dengan tiap-tiap mungkin. Ha, makna takluk pada tiap-tiap mungkin. Ia tak takluk kepada benda mustahil. Ha, ia tak takluk pada benda wajib, tak molek. Ha, benda mungkin. Benda ni mungkin ada, mungkin tak ada. Boleh Tuhe nak mengada, boleh Tuhe tak mengada. Jadi makna sebut kata mungkin, benda boleh jadi ada, benda boleh jadi tak ada. Ha, lepas tu, iradat tu nak gi menentu tu, anok demo ni jangok ko, anok demo ni tak jangok. Anok demo ni tinggi ke, anok demo ni renoh. Anok demo ni alim ke, anok demo ni masalah jahil. Anok demo ni karuk ke, anok demo ni baik. Ha, maka itu iradat gi takluk pada anok demo ni. Misalnya kita buh katanya deh. Ha, satu hari lagi ka datang tu Hafizu. Hafizu tak ado bini lagi. Ha, tapi iradat dok takluk dah ni. Ha, takluk tentang mungkin anok bagi Hafizu. Ha, panje ko pandok, tinggi ke renoh, jahat ke tak jahat, alim ke jahil. Ha, tu dia panggil takluk pada benda mungkin. Ha, makna kata buh situ, yakni iradat Allah tidak bertamak dan tidak takluk kepada perkara mustahil dan pada perkara yang wajib. Ha, benda yang wajib, benda mustahil, iradat tidak bertamak, tidak bergantung, tidak bersangkut paut, tidak kerja pada benda wajib dan benda mustahil. Tengok. Seperti kudrat. Ha, tu. Dan bermula demikian itu iradat. Kalau kita takdir kalenyo seperti itu khabar mubtada mahzuf lah. Kalau kita takdir kalenyo, bermula demikian itu iradat adalah ia seperti gapo? Yakni seperti kudrat. Gapo serupa kudrat? Yakni pada pihak samo-samo takluk pada mungkin. Wak itu. Apa makna wajah syabah bagi kata takluk iradat serupa dengan takluk kudrat? Yakni pada pihak samo-samo takluk pada benda mungkin berlaku. Neh. Ha, kudrat takluk pada benda mungkin. Ha, iradat pun takluk pada benda mungkin. Perhati weh, jangan duk jenera tu, lake tu. Tu dia. Sungguh kata kudrat dan iradat tu, makna kata takluk tu samo-samo pada benda mungkin. Ha, tapi nak tapi sikit, nak wak tubik sikit, nak istidrak sikit. Ha, sungguh kata seperti kudrat. Ha, istidrak pada seperti tu. Tetapi tu dia panggil istidrakun pada perkataan seperti dah. Ha, kata seperti kudrat. Tetapi takluk kudrat itu, ha, tu tetapi tu orang panggil sebagai nak meluah hukum, orang panggil idrab intiqali pada seperti kudrat tu. Tetapi takluk kudrat itu takluk mengadakan, ha, takluk nak menimbulkan, takluk pada benda mungkin belaka. Ha, kita kata ni mungkin, ini ta si Anung ga. Ha, ni si Anung bin si Anung, kita ta si Anung bin si Anung. Ha, dah. Si Anung bin si Anung. Ni orang panggil si Anung bin si Anung. Ni orang panggil gapo ni? Ni orang panggil benda mungkin ni. Ha, benda mungkin. Ni orang panggil benda mungkin. Maka kita kata kerja kudrat dan iradat tu gantung sini belaka ni. Ha, kudrat pun duk takluk sini. Ha, dah. Iradat pun duk takluk sini. Ha, duk takluk sini belaka. Pakat duk jumpa lah pada si Anung si Zaid kita tu. Ha, pakat duk gantung sini belaka, pakat duk cocok, pakat duk tambak, pakat duk hubungi, pakat duk gapo gantungi pada si Anung bin si Anung. Sebab si Anung bin si Anung ni Zaid ni. Ha, misalnya kita tu belum beranak Zaid lagi. Zaid tak ado beranak lagi, tapi angan-angan nak tak nama Zaid anak kita sikit lagi. Misalnya kita tu. Ha, supo tu Fajri ngan Hafizu, anak tak buleh, tapi kalau nak jate kawan nak tok Zaid. Kemudian kudrat, duk takluk sini, duk gantung sini, duk tambak sini, duk jumpa sini, duk bertugas sini. Iradat pun duk tambak sini. Tapi di antara kudrat iradat duk tambak pada benda mungkin belaka, tapi namo yo tubik bab lain ni. Ha, deh. Tamo namo. Namo bagi kudrat duk tambak pado si anung bin si anung, namo dionyo ijadun. Makno nok mengadokan. Namo dio tubik ijad. Namo dio tubiknyo, ni maknonyo namo dio tubik ijad. Ijad. Dah. Adopun tambah iradah, ha, tengok. Takluk bagi masalah kudrat itu namo mengadokan, dan takluk iradah itu ke apo? Takluk menentukan. Ha, takluk iradah panggil apo? Takluk takhsis. Ha, deh. Semuo ni kito kato kudrat duk kijo tetengoh mungkin. Dan iradah duk kijo tetengoh mungkin. Tapi namo yang ado pado takluk kudrat namo ijad. Makno kato namonyo mengadokan. Dan namo yang ado pado takluk iradah namo ko? Makno ko? Namonyo menentu ataupun takhsiskan akan mungkin. Ha, tengok. Mako tiado takluk iyo iradah. Iradah tak ado bertakluk. Tando dome molek. Mako tiado bertakluk, yakni dan tiado takluk. Ha, deh. Dan gapo dionyo? Ha, deh. Mako tiado takluk iyo iradah. Mako tiado bertugah iyo iradah. Ha, dengan yang wajib. Dah, dengan perkaro yang wajib, iyo tak bertakluk pado perkaro yang wajib weh. Dan yang mustahil, dan perkaro mustahil. Lepas tu, dan melekapikan mungkin itu akan yang baik dan yang jahat. Dah. Ha, sebut kato bendo mungkin tu, yo tubik bendo hok baik, dikatokan perkaro mungkin. Ha, misalnyo kito satu hari lo ni kito duk mengaji. Mungkin satu hari lagi akan datang kito jadi alim ulamo besar. Lepas tu kito sebarkan ilmu tu bendo baik. Ha, tu ore panggil bendo baik. Pah misalnyo bendo jahat ko, kito jadi alim ulamo satu hari. Kato satu hari, kito duk hukum bendo-bendo jadi pelik-pelik, bendo jadi fasik-fasik, bendo jadi punoh. Ha, buleh jadi dak? Buleh jadi. Kerano dio hukum baik dan jahat tu daripado seore yang alim tubik pado seore alim, bendo ni bendo mungkin ke bendo-bendo tu bendo mustahil? Jawab kato perkaro tu perkaro mungkin. Sore ni satu hari dari kalange kito tubik yang alim sore. Lepas tu yang alim ni dah petuo, masya-Allah, besar-besar, hebat-hebat, bendo comel-comel. Kalu masalah dio tanyo dio, dio lah satu petuo jadi mufti di kawase Jala ni. Ha, dah, tubik bendo molek-molek sajo. Ataupun satu ore tubik satu ore alim jugo, tapi nyo petuo masalah jadi pelik-pelik nikoh, ha, tolok tigo, ha, tak ado keno gapo, tak ado keno Cino buto. Ha, tengok dio hukum pelik-pelik. Mungkin dak bendo tu? Ore panggil bendo mungkin. Asalnyo apobilo tolok tigo, keno Cino buto, keno gi menikoh lain, tok laki keno bini lain, bini keno gi belaki lain. Tapi kato tak ado apo, kerano mazhab Ibnu Mas'ud kato tak ado apo, tak ado gapo. Tolok tigo tak ado keno Cino buto. Ha, jahat weh hukum weh yo. Tuo yo jahat. Lepas tu jahat baik tu bendo mungkin dak? Jawab kato bendo mungkin di sisi ahli sunnah wal jamaah. Perhati molek tu. Lepas tu, bersalahan bagi Mu'tazilah. Ha, salah tu, bermula demikian itu, perkara yang mungkin itu melengkapi yang baik dan yang jahat tu. Tak itu? Tu perkataan ahli sunnah wal jamaah. Jadi bersalahan kalu kito kiro dale kitab Arab bi khilafi. Kalu takdir bahaso kito Melayunyo, bermula demikian itu perkara yang mungkin melengkapilah yang baik dan yang jahat. Adalah ia bersepakai bersalahan bagi Mu'tazilah. Ha, yakni bersalahan bagi perkataan Mu'tazilah. Mu'tazilah kato ngano, wi tengok. Mu'tazilah, ha, sifat yang berkata mereka itu Mu'tazilah, bahawa iradat Allah Taala itu tiada takluk dengan segala yang jahat dan yang keji. Ha, Mu'tazilah kato iradat Allah ni weh, yo tak tambak, yo tak bertugah, yo tak gantung pado perkaro yang jahat dan pulo bendo yang keji. Dah. Tetapi wajib atas kita beradab serta Allah. Ha, tapi wajiblah kita beradab serta Allah. Ha, tetapi wajib kita nak atas kita beradab, ha, serta Allah dengan bahawa tiada kita bangsa segala kejahatan dan kekejian itu kepada-Nya, kepada Allah. Ini siapa dia? Ini perkataan ahli sunnah wal jamaah itu. Tetapi itu perkataan ahli sunnah. Adapun masalah kata perkataan Mu'tazilah yang berkata mereka itu bahawa Allah Taala, iradat Allah Taala tidak takluk, nah, dengan segala yang jahat dan yang keji. Ha, sekat tu, keh situ. Keh situ perkataan Mu'tazilah tu. Keh bawah tu. Sekat tu perkataan Mu'tazilah yang kata takluk iradat Allah tiada bertakluk dengan perkara yang jahat, dengan kejahatan dan kekejian, ataupun dengan perkara yang segala yang jahat dan pula yang keji. Tetapi, hak ni perkataan ahli sunnah ni, keh bawah suku. Awak tu beza suku, nama tak pehe tu. Tetapi ni perkataan ahli sunnah wal jamaah. Lakera Saifuddin. Tetapi wajib atas kita, yakni atas kita mukallaf. Wajib atas kita, yakni kita mukallaf, beradab, yakni berperangai. Kita kena beradab, yakni kita berperangai dan berakhlak serta Allah Ta'ala. Kita kena berperangai lah serta Allah Ta'ala. Perangai gano Yahya weh? Dah. Dengan bahawa tiada kita bangsakan. Kita sabitkan. Kita kirakan. Tak leh kita nak bahasakan segala kejahatan dan kekejian, itu kepada-Nya, kepada Allahu Ta'ala. Tak leh lah kita nak gi bahasa tak. Misalnya kita sat ni duk berzina. Duk berzina satu perempuan. Demo ta mu duk zina sat ni mu diri kah? Allah Ta'ala. Tak leh. Sungguh hakikat perbuatan baik dan jahat itu iradat kerana Allah menentu takhsis oleh iradat Allah. Tapi perbuatan kejahatan, kekejian kita nak gi bangsa pada Allah tak leh. Itu makna kata kita berakhlak dan beradab dengan Allah. Ini perkataan ahli sunnah wal jamaah. Tapi perkataan Mu'tazilah tak ada. Semata-mata iradat tak takluk pada benda kekejian, benda kejahatan selama-lama. Hak tu dia panggil gapo? Perkataan dan iktikad bagi Mu'tazilah. Nah, Mu'tazilah iktikadnya iradat Allah tidak bergantung dengan perkara yang jahat dan segala perkara yang jahat dan perkara yang keji. Nah, tapi kita ahli sunnah, semua baik dan jahat tu dari Allah, kerana Allah menentu Allah. Tetapi kita nak kata ketika kita minum arak ke, segelah tu ke, demo tanya mu minum arak ke? Ada tu he. Tak leh lagu tu. Kita nak bangsa perbuatan jahat pada Allah, makna kita ni buruk perangai sangat, jahat perangai sangat serta Allah. Tapi hakikat sebenar, Allah Ta'ala lah buat benda tu. Tapi kan dah sebab dia kata, melainkan pada maqam mengajar. Dah, melainkan pada maqam mengajar itu boleh royak lah. Maqam mengajar apa? Yakni pada peringkat dan martabat ataupun tempat kita mengajar. Mengajar nah. Kita royak tanah. Babi anjing tu Allah Ta'ala jadi tu. Si Anung tu duk minum arak ataupun si Anung tu duk berzina di kelab tu, Allah Ta'ala kehendak tu, boleh kita royak dalam majlis ngajar. Kalau selain daripada majlis ngajar, tak leh kita nak kecek bab tu, tak leh kita nak kecek peseng tu. Kerana jahatlah adab kita serta Allah. Jahat perangai kita serta Allah Ta'ala. Lagi lagi. Dan tiada harum bagi seorang berhujah, ia seorang, dengan bahawa tiap-tiap, apa tiap-tiap? Tiap-tiap kejahatan itu dengan kehendak Allah. Tak leh kita nak hujah. Kita hujah nah. Kita wak jahat, pasal orang wak jahat tak leh lah. Kama dia berhujah, dia berdalil nah. Dengan bahawasa tiap-tiap kejahatan itu dengan kehendak Allah Ta'ala dan qadarnya, yakni takdirnya, takdir Allah. Misalnya, dia nak wak kejahatan, lepas tu dia kata, ni kejahatan, kebaikan ni, semua tu daripada Allah. Dia hujah pada orang. Misalnya, dia nak wak zalim ke orang, ataupun dia nak wak karuk pada satu orang, dia nak rapah harta orang. Ha, ni kerana Allah Ta'ala ni. Dia berhujah kata ni kerana Allah ni. Dia berdalil kata ni kerana Allah. Maka tak boleh lagu tu. Tak boleh kita berhujah nah. Apabila kita nak wak pada seorang, nak wak nyanyo seorang ke. Supo orang kayo-kayo ataupun orang debek-debek, dia nak wak zalim pada satu orang, maka dia berhujah kata, nilah baik dan jahat ni, hak aku nak wak ni, semua ni kerana Allah Ta'ala belaka ni. Kama dia nak berhujah lagu tu dengan kata, bahawasa kejahatan itu dengan kerana Allah, ketika dia nak kerja kezaliman, kerja kejahatan, hak ni tak leh. Dahulu daripada jatuh di dalam maksiat, nah, supaya jadi jalan, supaya jadi jalan. Bagi apa? Bagi mengerjakan maksiat itu. Nah, supaya dia nak kerja maksiat, maka dia berdalil kata, baik dan jahat tu. Kejahatan kawan nak wak ni Allah Ta'ala lah kehendaknya. Bukan kawan sangat dak, Tuhan kehendak. Ya kecek lah tu. Maka kecek lah tu boleh dak weh? Jawab tu tak leh. Supaya gapo? Ya kecek belum pada nak jatuh dalam maksiat, dalam kejahatan, supaya mudah dia nak kerja kejahatan, ya kata ini kerana Allah. Untuk nak pelepahkan diri dia daripada orang tomoh dia, orang kata dia, maka dia kata, ni kerana Allah Ta'ala, ni kejahatan ni hak kawan wak ni. Tengok. Ha, sifat iradat Allah yang pertamo, dio katonyo, وهي صفة أزلية قائمة بذاته تعالى. Ni takrif sifat iradat di dale kitab Rad. Nah, gapo dio masalah iradat? Kito tak ado nok gi derah, nok gi ko-ko gi, tapi tak ado apo lah, kitab ni khote mato doh. Nah, ado pola doh. Ha, kito duk tengoh doh. Ha, belum rayo ni baso pode khote doh ni. Ha, tengok molek. Nah, sifat iradat ialah sifat yang kito katonyo sifat yang azali. Sifat yang sedio kalo, yang ado lah io قائمة بذاته تعالى. Yang ado dan sabit io pado gapo? Zat Allah Taala. Makno satu sifat ni berdiri io, ado lah io di zat Allah. Ha, seperti biru ado di tudung kale. Ha, seperti biru ado di zat kale. Ha, tu ore panggil ado io di zat kale. Adopun sifat iradat pengkehendok ini ado lah io di zat Allah. Tak ado di zat ore lain. Nah, ha, ore panggil sifat sedio, sifat iradat yang baso gapo, yang baso azali, yang baso sedio kalo ni, io tak duk pado kito, pado kito pun ado pengkehendok. Tapi pengkehendok kito nok panggil أزلية tok leh. Sebab kito baru timbul, kito ni baru ado. Tapi ado lah iradat pado kito. Tapi iradat pado kito buleh panggil صفة حادثة. Sifat iradat yang baso baru io hok duk pado kito. Sebab apo? Diri kito baru timbul, baru ado, baru hasil. Dulu kito tak ado, lepah tu mari ado. Sebab tu sifat iradat kito panggil صفة حادثة قائمة بذاته. Io panggil sifat yang baru timbul, lagi pulo ado di zat kito. Adopun sifat kudrat iradat Allah dinamokan azali sebab gapo? Zat Allah azali. Zat Allah kidam, zat Allah Taala qadim, ado sedio kalo, mako sifat iradat yang ado pado zat Allah namo sedio kalo, buke baru timbul. Lagi pulo ado di zat Allah Taala. Ha, sebab tu satu sifat yang sedio kalo. Lagi pulo berdiri dan ado io, sifat iradat ni pado zat Allah Taala. Perhati molek. Nah, wi pikir masuk dale otok, lepah tu masuk dale otok, wi buleh pehe. Dah. Ha, satu sifat yang azali. Gapo buleh suruh azali? Bendo yang ado sedio kalo, tak ado permulaan bagi adonyo dan tidak ado permulaan bagi jadinyo. Adopun ado kito ado permulaan bagi ado. Sebab tu iradat kito nok panggil azali tok leh. Ha, deh. Dan iaitu sifat kudrat dan sifat iradat ni dikatokan sifat bertakluk dan bekerejo iradat kepado tiap-tiap mungkin. Mungkin kito suluh lalu doh. Kito taswir masalah. Gapo mungkin? Bendo yang harus ado, bendo yang harus tak ado. Bendo duk tergele timbul, gele timbul, gele timbul. Buleh jadi ado, buleh jadi tak ado. Harus lek ado, harus lek tak ado. Tapi lek ado ngan tak ado, berat lek mano? Berat lek tak ado sebab asal io tak ado. Pehe molek? Mungkin bendo hok buleh jadi ado, buleh jadi tak ado. Sebut kato makhluk, bendo hok ado doh. Ha, pehe molek? Lafaz mungkin ngan lafaz makhluk. Makhluk ni bendo hok Tuhe sudoh jadi doh. Bendo hok Tuhe sudoh ado doh. Bendo hok Tuhe sudoh menimbul doh. Mano langit hok duk atah palo kito. Tuhe sudoh menimbul, sudoh menimbul doh. Panggil apo? Panggil makhluk. Panggil jugo mungkin. Bumi hok kito duk jinjok ni, ore panggil ko makhluk. Apo makhluk? Bendo hok Tuhe sudoh menjadi dengan sifat kudratnyo, lagi pulo kehendok iradat nok jadi tujuh lapih. Menjadi bumi sapo dio? Kudrat, kudrat. Lepah tu menimbulkan bumi ialah kudrat. Lepah tu nok menetu bumi tu luah mano? Ha, tu iradat. Lepah tu nok menetu bumi tu berapo lapih? Tujuh, langit tujuh. Ini kehendok iradat. Ha, deh. Kemudian kudrat dan iradat ni duk takluk pado bendo mungkin. Bendo yang buleh jadi ado, buleh jadi tak ado. Bendo duk tergele timbul, naik ataupun tak naik. Ado ataupun tak ado. Hasil ataupun tak hasil. Mano? Seperti kudrat. Makno gantungi bagi iradat. Kijoe bagi iradat supo dengan kijoe bagi kudrat. Ha, supo demo kato, hei, kijoe Farung ni supo dok? Nak ti sekoloh Farung tu supo belako kijo, kerak bungo, bejangok bungo, jeruh bungo, basuh jambe, tu kijo Farung. Supo dok? Kijo Farung semuo nak-nak buoh sekoloh, tak kiro lah sekoloh mano. Ha, sekoloh เอกชน ko, sekoloh รัฐ ko, teh, semuo kijo Farung ko, jeruh bungo, basuh jambe, nanti kerak bungo-bungo hok panje, tu kijo Farung. Tapi ado jugo Farung setengoh tu tak supo kijo dio, maju sikit Farung tu. Ha, deh, dio wak lain daripado tu ga. Ha, dio buatkan satu ore panggil projek bagi Farung tu, ore panggil wak นำร่อง di dale sekoloh dio. Ha, tu lain sikit. Ha, golek ke Farung lain, kerak rupuk, jeruh bungo, bersih dale jambe, gitu mo yo. Ha, kijo Farung. Supo jugo kudrat iradat. Kijo samo yo. Kijo duk ko, duk jumbo, duk tambak, duk begantung, duk besangkut pauk denge pekaro hok yang buleh jadi ado, buleh jadi takdok. Mano? Mungkin. Sebut kato kudrat, duk gantung mano? Kijo dio duk menuju, menghadapi kepado bendo mungkin hok haruh ado, haruh takdok. Iradat pun duk tuju kok tu. Duk tuju ado satu pekaro mungkin tu. Takdok menuju pado pekaro wajib, takdok menuju pado pekaro mustahil. Duk menuju pado pekaro yang mungkin. Kemudian pekaro mungkin, nah, mako iradat pun duk situlah. Duk gapo? Duk berebut ataupun duk betugah ataupun duk menghadapi di mungkin. Iradat pun situ, kudrat pun situ. Tapi ketiko ni ore panggil samo ke ni? Yakni pado pihok keduo sifat kudrat iradat bertakluk berjumbo pado segalo mungkin deh. Gapo mungkin? Pekaro haruh ado dan haruh takdok, dan tiado bertakluk kudrat iradat itu pado pekaro yang wajib, seperti sifat wujud Allah, sifat qidam Allah. Hok ning kudrat iradat tak masuk capur, tak masuk capur, tak begaduh pado tentenge sifat wajib bagi Allah. Tuhe ado, ado Tuhe tu wajib. Mako kudrat kato kawe tak moh masuk capur weh. Iradat kato, kawe buke kijo sini weh. Kawe duk kijo tuju bendo mungkin. Misalnyo anok kito lagi ka date limo ore. Anok kito sakni aling ke tak aling. Hok tu kudrat kato kawe caro situ. Kawe duk betugah, kawe duk betambak situ. Ha, tu dio. Ha, tu ore panggil kudrat iradat duk begantung pado pekaro mungkin dan pekaro mustahil wajib dan pekaro mustahil dan pekaro wajib. Ini kudrat iradat tak masuk capur, tak bekijo, tak betugah, tak bejumbo pado pekaro yang wajib dan mustahil. Pati molek. Dan pulo kito dah mako kudrat dan iradat samo-samo bertakluk belako pado pekaro mungkin. Oh, kudrat takluk dan bertambak, bertugah dan besangkut pauk pekaro mungkin. Pehe dok besangkut pauk? Duk kijo situ, duk betugah situ. Puak dio ni kijo gapo? Kijo wak pam minyok. Kijo gapo? Jua minyok. Hari-hari duk gi pam minyok. Hari-hari duk pegi gapo? Nati buh minyok. Gano? Tugah yo lagu tu. Kijo yo lagu tu. Lagi pulo ore panggil takluk yo denge bendo tu hari ke hari. Melainke hari Jumaat sehari bereti. Lain pado tu, kijo buh minyok. Ha, tu kijo minyok. Pah tu kijo kudrat iradat, kijo yo duk begantung mungkin, nok wak mungkin, nok mengado mungkin, nok menimbul mungkin takdok, nok wi ado. Pah tu hok ado doh nok wi takdok, pah tu hok takdok nok wi ado pulok. Ha, tu kijo bagi, ha, kudrat. Kijo iradat nok menentu. Demo ni jangok ke, demo ni hudoh, demo ni tinggi ke, demo ni rendoh. Ha, masalah kito kato langit tu tujuh lapih ke tigo lapih, bumi tigo lapih ke empat lapih. Ha, ni ore panggil tugase bagi iradat. Ore panggil duk bertakluk pado pekaro mungkin. Ha, tengok. Ha, tengok. Bertakluk kudrat ni misalnyo seperti anok si anu. Anok bagi Hafizun nge Fajri sikik gi. Kudrat duk jumbo pado anok yo. Iradat duk jumbo pado anok yo. Gapo jumboan? Yakni duk betambaktan, yakni duk bergantungan, duk bertakluk alaqah denge anok demo ni. Kudrat kato ku duk caro gak sini. Iradat kato ku duk caro gak sini. Aku duk nok jugo pado bendo ni. Tapi ore panggil tugase tu masing-masing. Panek tu lain-lain. Panek bagi kudrat nok menimbulke si anu bin si anu. Anok bagi sore. Iradat kato ku nok menentu dio tu jangok ke hudoh. Semuo duo-duo kudrat iradat duk jumbo sini, duk bertakluk sini, duk bergantung sini, menghadapi sini. Tapi hadapi tu ore panggil namo yo tu lain-lain. Namo bagi kudrat duk jumbo nok mengadoke anok si anu bin si anu, anok bagi Fajri ataupun anok bagi Hafizun, namonyo ijad. Namo yo tubiknyo mengado dan menimbul dan menghasilke. Ha, apobilo kudrat duk jumbo pado anok sore, namo tubik bahaso Arab makno ijadun. Bahaso Melayu kito nok mengado. Ha, tugase bagi kudrat duk jumbo, duk tugah, duk kijo tente mungkin, yakni anok bagi sore, namonyo ijad, nok mengadoke. Adopun iradat duk jumbo sini, duk bertambak sini, namonyo takhsisun, menentuke mungkin itu daripado jangoknyo anok bagi si anu bin si anu, ataupun hudohnyo, ataupun hidung gopongnyo, ataupun hidung ngidungnyo. Ha, tu menentu oleh iradat. Kemudi bersalahe pado perkataan ore Mu'tazilah yang mengato, wajib Allah Taala bertakluk iradatnyo kepado pekaro yang baik sajo. Ni perkataan Mu'tazilah, buleh palo doh. Ore Mu'tazilah kato iradat Allah tidok bertakluk, tidok bergantung, tidok bertugah, melainke pado pekaro yang baik sajo. Yang jahat itu buke kehendok Allah, itu perkataan Mu'tazilah. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah tak nak. Adopun perkataan Ahli Sunnah wal Jamaah, Harus iradat bertakluk pada mungkin, hok yang jahat dan keji, tetapi beradab dan berakhlak kita serta Allah. Tak leh kita nak baso perbuatan jahat kita kepada Allah. Nyo tu ya. Semua jahat dan baik itu daripada kehendak Allah. Tapi ketika kita duk wak jahat, ha, demo tu duk minum arak kita entah, ha, tu perbuatan Allah. Tak leh, jahatnyo perangai kita. Jahatnyo kita beradab dengan Allah. Kita tahu perbuatan tu perbuatan apa? Perbuatan si anu bin si anu. Tapi hakikatnyo kehendak Allah deh. Ha, gitu. Lebih kurang kama dia kata, wallahu a'lam.